Enya Robert Pendon Boraman Lakapo. Yaga Sacramento Tan Gudawan Lay. Kaburam Haupa, Budahako, Budaman Simbakoi. Alam Nikom Chimita, Abortion, National, Amen. Enya Robert Pendon Boraman Lakapo. Yaga Sacramento Tan Gudawan Lay. Kaburam Haupa, Budahako, Budaman Simbakoi. Alam Nikom Chimita, Abortion, National, Amen. Enya Robert Pendon Boraman Lakapo. Yaga Sacramento Tan Gudawan Lay. Kaburam Haupa, Budahako, Budaman Simbakoi. Alam Nikom Chimita, Abortion, National, Amen. Hakartem kupa kukun dan simba kuda. Amen. Kupa jungi Uba Bring Kanoga Bakoi Kakanishumi. Kanwani Mashmi, Kalong Mochumi, Agil Bavin. ayang ita kicimbang jungi kalakasi. Patawali krenkanshi. Umbang rimag kibasniwi. Padalami shkat binshar. And rate the Kaladi Nagasni. Amen. Kublay ko Maria kepada Afrika Cingay try dan berpalagar kui pana peringkenteng balagar kui sa agpo bajong pau Jesu. Maria, good me, Jingisynei-blei one, Kynta, Jingisynei-blei, Menta, the portion, Yachumi, Amen. Nganye How late, Pabron Barbaro, non how kuning berkendel, Badar Jesu Christ, Kumbamaration, Utrai Shungi, Yabalakun, and Simbakut, Yabalakana, Maria Tesudi. Balasha bin Kapokentias Pilatus, Lasana Nayu Ulaya Mateu, Layesh Maya, Kasni Kulai, Lamipaya, Lakiush Benediction Shamon Play, Pabron Barbaro, Namkawan Padishad Imit Kibaya, Nanyet of Simbakuit, Hakaran to Lake Bakuit, Hajisulaki Rikuit, Hachima Bikipop, Hachimi Patkado, Padishim Bom Shukun, Amen. Pabam syukur naterwa kami berkesna kami simbat cilong lay ukun bayi Yesus mi utrai kedra cumi Yesus Kristus bab bibiana kebentagi pop cumi bacang perthai barok kawai namar ka jing shashtam ko dit sat chung face nayangi badiaga perthai barok kawai namar ka jing shashtam ko dit sat chung face nayangi badiaga perthai barok kawai namar ka jing shashtam ko dit sat chung face nayangi badiaga perthai barok kawai namar ka jing shashtam ko dit sat chung face nayangi badiaga perthai barok kawai namar ka jing shashtam ko dit sat chung face nayangi badiaga perthai barok kawai namar ka jing shashtam ko dit sat chung face nayangi badiaga perthai barok kawai namar ka jing shashtam ko dit sat chung face nayangi badiaga perthai barok kawai namar ka jing shashtam ko dit sat chung face nayangi badiaga perthai barok kawai namar ka jing shashtam ko dit sat chung face nayangi badiaga perthai barok kawai namar ka jing shashtam ko dit sat chung face nayangi badiaga perthai barok kawai kupa bum cukut ngaterwa me kame berkesna kami simbat ka jing long blay ukun bayi Yesus mi utrai kendra cumi Yesus Kristus Pagbiana ka pantaki pop cumi bajang ka perthai barok kawai Namar ka Jingisynei bagod sa chum Toisin ayang ibari ka perthai barok kawai Namar ka Jingisynei bagod sa chum Toisin ayang ibari ka perthai barok kawai Namar ka Jingisynei bagod sa chum Toisin ayang ibari ka perthai barok kawai Namar ka Jingisynei bagod sa chum Toisin ayang ibari ka perthai barok kawai Namar ka Jingisynei bagod sa chum Toisin ayang ibari ka perthai barok kawai Namar ka Jingisynei bagod sa chum Toisin ayang ibari ka perthai barok kawai Namar ka Jingisynei bagod sa chum Toisin ayang ibari ka perthai barok kawai Namar ka Jingisynei bagod sa chum Toisin ayang ibari ka perthai barok kawai Namar ka Jingisynei bagod sa chum Toisin ayang ibari ka perthai barok kawai Namar ka Jingisynei bagod sa chum Toisin ayang ibari ka perthai barok kawai Babam syukur ngatarwa hame kame berkesna kami simbat ka jing long blay ukun bayi Yesus mi utrai kendra cumi Yesus Kristus Pagbiana ka pantaki pop cumi bajang ka perthai barok kawai Namar Jingisynei bagod sa chum Toisnei yangi barbaroha perte Namar Jingisynei bagod sa chum Toisnei yangi barbaroha perte
to isne yangi barbaroha birthday nama jishashitum bakordit sajangi to isne yangi barbaroha birthday nama jishashitum bakordit sajangi to isne yangi barbaroha birthday nama jishashitum bakordit sajangi to isne yangi barbaroha birthday Kukpabum syukur na terbaha meya kami berkasna kami siap berjinglong-blei ukun baile jome utrai kenra jongi Yesus Kristus pembimbingan kebentaki pop jongi berjong bertei barokawe nama kajing syashitam bakodi sajongo tois nengi berkai papang kibashito nama kajing syashitam bakodi sajongo tois nengi berkai papang kibashito nama kajing syashitam bakodi sajongo tois nengi berkai papang kibashito nama kajing syashitam bakodi sajongo tois nengi berkai papang kibashito nama kajing syashitam bakodi sajongo tois nengi berkai papang kibashito nama kajing syashitam bakodi sajongo tois Ayangi berkepapang kibashito nama kajing syashitam bakodi sajongo tois ayangi berkepapang kibashito nama kajing syashitam bakodi sajongo tois ayangi berkepapang kibashito nama kajing syashitam bakodi sajongo tois ayangi berkepapang kibashito nama kajing syashitam bakodi sajongo tois ayangi berkepapang kibashito Kukpabum syukur na terbaha meya kami berkasna kami siap berjinglong-blei ukun baile jongi utrai kenra jongi Yesus Kristus pembimbingan kebentaki pop jongi berjong bertei barokawe Namar kajing syashtam bakodit satung toisne yangi budaya ki papang kibashito Namar kajing syashtam bakodit satung toisne yangi budaya ki papang kibashito Namar kajing syashtam bakodit satung toisne yangi budaya ki papang kibashito Namar kajing syashtam bakodit satung toisne yangi budaya ki papang kibashito Namar kajing syashtam bakodit satung toisne yangi budaya ki papang kibashito Namar kajing syashtam bakodit satung toisne yangi budaya ki papang kibashito Namar kajing syashtam bakodit satung toisne yangi budaya ki papang kibashito Namar kajing syashtam bakodit satung toisne yangi budaya ki papang kibashito Namar kajing syashtam bakodit satung toisne yangi budaya ki papang kibashito Namar kajing syashtam bakodit satung toisne yangi budaya ki papang kibashito Koblai bakhoj koblai badan bor koblai bain chuno toisne yangi budaya ki bertei barokawe koblai bakhoj koblai badan bor koblai bain chuno toisne yangi budaya ki bertei barokawe koblai bakhoj koblai badan bor koblai bain chuno toisne yangi budaya ki bertei barokawe Kalitani juga Jingisynei-blei ko Jingisynei-blei ka bakasoy na kasyadem kupabum cukut toisne yangi budaya ki bertei barokawe ko Jingisynei-blei ka buram bakrautam ya roya sunghau jongi kajubab ngasanya hami nashnia ame ko Jingisynei-blei ka jingmaya pamla syampang nashnia ame ko Jingisynei-blei ka umpolyo bakasoy na ka jingmaya jumpa Trinity bakhoj nashnia ame ko Jingisynei-blei ka baamla bar syampang da ki brune da ki angel nashnia ame ko Jingisynei-blei ba mir ka jing em bat ka jing kemen nashnia ame ko Jingisynei-blei ka bakam kor ban ya ka beneng nashnia ame ko Jingisynei-blei ka tolong ki kam pelabat ki jing pelabaro nashnia ame ko Jingisynei-blei ka bakan kobe ka pertei baro ko we nashnia ame ko Jingisynei-blei ba unhiar sa ka pertei ha ka dur ka tin balawan nong do nashnia ame ko Jingisynei-blei ba mi na ka din mong ka do do Jesu nashnia ame ko Jingisynei-blei ba dan po ka do Jesu ba da ka Jingisynei kam tame ki nong po nashnia ame ko Jingisynei-blei ba dan ka Eucharis ba khoj nashnia ame ko Jingisynei-blei ka ba seng ya ka balang ba khoj nashnia ame ko Jingisynei-blei ha ka baptisma ba khoj nashnia ame ko Jingisynei-blei ba man hok yangi nashnia ame ko Jingisynei-blei ba sanrani ka jing em jongi
Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ba kodop yang i kam tam thmir ka jing yap. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ba ayang i ka jing em ba ne junom. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ba dorkat bat ngi haman ki banta ka jing em jongi. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ba ya yang i na ka ding du jok. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ka atiar ka jing pala. Ka jing kala ka bamut ki nang pop ba e donut. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing longo ki angel bat ka jing bom shampang ki report. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing bom sham. Ko Jingisynei-blei ka jing bom la shampang ki jing maya ublei. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba sayang ni na ka jing jencar baro. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ka tolong ka jing sok bat ka jing kemen jongi. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba khotangi na ka jing suda sha ka jing emba shisha. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kum thop ya baro ki mati jongu. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ka pan snget jong baro ki jing thau ublei. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ha ba baro yo Jingisynei. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ko jing tingen bat thi. Ya kito ki balang amen sem. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing karmen kito ki ba do jing karmen. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing jathat kito ki ba shem jenjar. Ngai shania hame. Ko Jingisynei-blei ko jing pelat na ki khalam. Ngai shania hame. Ko senambat ko om batoj ko rano jung Jisu banlong ka tame ga Jingisynei yangi. Ngai shania hame. Ko senambat ko om batoj ko rano jung Jisu banlong ka tame ga Jingisynei yangi. Ngai shania hame. Ko senambat ko om batoj ko rano jung Jisu banlong ka tame ga Jingisynei yangi. Ngai shania hame. Eucharistic Jesus, we praise and thank you for the gift of all the blessings which you showered upon each one of us today. Thank you, Lord Jesus, for bringing us at the close of this day. As we are in your presence, we place before you all our heart desires, all the intentions of this center. We pray for our Holy Father, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious and the faithful, and our entire Holy Catholic Church. We pray for our diocese, our Bishop Wilbert, all the priests, religious and the faithful in our diocese. We pray for our retreat center and all its various programs and all the forthcoming programs, then the healing retreat, Bible convention, healing services. We pray for our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. We pray for our parish, all our parishioners, and all the programs of our parish. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Let our presence in these centers bring blessing to the people around. Through our very life, many may come more closer to you. We pray for all those who are sick and suffering, especially all those whom we promised our prayers, those who are suffering because of cancer, heart, kidney and liver problems, all kinds of contagious diseases, HIV, AIDS. Lord, you are the great physician. Extend your mighty hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We place before you all the childless couples, the jobless people, all those who are looking to find out their life partners. We pray for the youth, those who are addicted to drinks, drugs, mobile, pornography, sex and all kinds of bad habits. We pray for the doctors, nurses and the paramedicals who are in the service of the people. Especially we pray for the doctors, those who are doing abortion, and the girls, those who are going for that. We pray for the people, those who are suffering because of the natural and man-made calamities, because of the heavy rain, those who have no shelter to live, those who have no food to eat. Give them, Lord, ways and means to sustain their life. We pray for the warring countries, Israel, Palestine, Russia, Ukraine, and all other countries. We pray for our persecuted Christians in all over the world, our brethren in Nigeria, Damascus, and all the African countries.
our people in Odisha, Gujarat and all other North Indian states in our country. We pray for all the terrorist groups in all over the world, those who are destroying peace and harmony among the people. Touch their lives and change their life, Lord, so that they will understand the value of life and peace and harmony in their own hearts and in the world. We pray for the little children, those who are wandering in the streets, those who have no one to look after, those who are abused, those who are kidnapped. We pray for the poor people, those who are working for their daily wage to sustain their family. Be with them, Lord, support them. We pray for the innocent people who are in the prison. We pray for all those who are traveling now in this moment. We pray for their safe journey, for their safety during these traveling hours. We pray for each one of us, all our heart desires, especially all those who are joining us in this online service. If it is your will, grant all their heart desires, Lord. We pray for all the departed members of our family, our congregations, our parish, and all those who are known to pray. Forgive their sins and accept them, Lord, in their heavenly abode, in your heavenly abode. We pray for all those who are at the point of death. Be with them, Lord, and assist them during the time of these difficulties. Once again, we place before you all our heart desires, intentions of these centers, and all those who are joining us in these online services, surrendering everyone at your feet, asking your mercy and blessings upon each one of us. We raise our hands towards you and we praise. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, Kaburam hokpa berukun badam simbakut. Ini roh Yesus Kristus.